Сәлем, сәлем, әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар, менің қатналарым? Бүгінгі көңілкелеріңізді комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Достар, бүгінгі менің видеомда мен бетімді көрсеттім. Және де бүгін мен жалғыз емеспін, менің қонақтарым бар ме? Сәлем! Бұл жерде Амина Лайк, Челлендж Кезет, Аяй Степ, бізде бар-бар. Ина Кезет и Аярыдың сіңілісі Айша. Біз бүгін өте қызықты видео түсіреміз. Себебі біздің видеомыздың аты «Кто? Есть кто?» Бұл жерде бізде осындай басқа киетін обручтар бар. Біз бұл жерді киеміз, бұл затты. И потом... Міне, на жерде осындай карточка салатын штука бар. Осыған біз карточканы саламыз. И және де ол карточкада любой предмет, либо бір адам болады. Біз соны басымызға киіп, олар менен сұрайды барлығына, мен беремін осынады. И мен оларға, олардың сұрақтарына жауап беремін. Ол айтады, ол адам ба, или ол зат ба, сосын мен я жоқ деп айтам. И барлығына осылай-осылай өздері тез арада тауып алу керек. Біз бастаймыз, бірақ осы видеоны бастамастан бұрын лайк басып кет. И подписаться етіп кет. Біз бастаймыз! Достар, если что, на жерде бағалар шығып жатыр, так что не тащи внимание. На жерде біз мен осындай карточкаларды оларға былай бастарына саламын. Олар уже барлығын киіп алып, а жоқ, барлығы киген жоқ. Киіп алсын, ал біз оларға уақыт берейін. Осы карточкаларды біз бастан былай жасаймыз, и олар кім екенін угадать ету керек. Бастаймыз! Так, сен қорқып қойған сияқтысың. Ну нормально. А всем много. Что это плохое? Нормально. Все, давайте. Әрбірлер менен бір ақтар сұрақтан давайте. Мынау адам ба? Жоқ. Адам ба мен? Жоқ. Ол шақты ма? Жоқ. Енді сен. Адам ба? Жоқ. Адам ба? Иә. Ол мысық ба? Жоқ. Давайте так. Питомец ба? Конечно. Шаштар ма? Шаш жоқ ода. Жоқ бар ғой. Бола ма не? Жоқ, мына жерін басқа. Ну ладно, хво. Ну шаш бар, иә бар. Кас, кас, кас. Давай, енді сен. Ол... Шүрегіміз. Ол черепах ма? Жоқ. Ол зат е? Жоқ. Ойыншық? Жоқ. Ол үлкен адам ба? Адам, иә. Үлкен адам ба? Үлкен? Или кішкентай? Үлкені де болады, кішісі де болады оның. Мен адаммын? Конечно. Ол котик игрушка ма? Жоқ, ол игрушка емес. Қанаты бар ма? Я. Ол ойыншық. Жоқ. Ол қазір мына жерде бар ма? Жоқ, басқа ана жерде. Жоқ. Ол блогер ма? Жоқ. Осы жібереді ол? Қандай? Қандай дегенде ба? Айта салатындай. Давай, сұрақ. Ол зат па? Жоқ. Жаңа айтты ғой саған зат емес, анда не деп? Домашний или не домашний? Ол үйде де болады, өзі келіп алады бір дыркалардан. Құс па? Почти, почти. Ол жарқ. Ол сериалар ма? Конечно. Ол супергерой ма? Жоқ. Ол құс па? Жоқ. Ол точно крыса. Ну, нет. Супергерой. Ну, почти. Құлағы бар ма? Құлағы. Иә. Ол темный ма? Жоқ, наоборот. Ол адам ба? Да.
қасиеті бар ма? Иә. Көп қасиеті оның. Адамдарға бірдеңке береді ол. Подсказка не саған. Любой сразу. Например, ол не есть. Я сенде қана я лежу. Секрет білем, а? Я вот секрет алат, бәрін істей алат. Секрет білетін адам. Секрет жатады, ұйықтайды, бәрін істей. Таракан ба? Молодец, достар, Амина таракан деді, мне сен таракан болды. Таракан. Амина жеңді, молодец. Ең бірінші көбедесет, енді сен. Амина, оның құйрығы бар ма? Иә, опызым. Ол бір подсказка берейін. Мен ол берді ба? Ол тамақ па? Иә. Темный емес, еще жаңа өзің айттың. Иә. Ол жасыл ма? Иә. Иә. Давай. Адамдарға подарок береді дедің ба? Иә. Подарок емес, бір нәрсе береді. Кішкентай қыз ондай боламайды, енді өкінші көрей. Дракон. Молодец! Екінші победительница. Челлендж кезе. Екінші орын. Үшінші орынды кім алады екен? Ол суши. Сыр. Ол шөп. Шөп. Шөп адам емес па? Сиқыршы ма? Жоқ. Аха. Кішкентайлар ондай істей алмайды. Вообще. Ол жоқ ма? Ол адам дедік жаңа. Подсказкаларыңды анализ жасасаңдаршы жаңа. Ол үлкен адам ба? Иә, үлкен адам да бола алады сондай. Жасы да бола алады. Сонда жұмыс. Аха, кеттік келес. Ол... Бір подсказка айтайшы? Иә, бір подсказка айтайшы. Ол мультфильмдағы персонаж. Аты мен Спанчоб? Не. Спанчоб жейсің ба? Давай, енді сен. Ол жануар, иә? Ну, білмеймін енді. Иә. Почти. Почти. Болды ойлан, почти. Иә. Енді сен? Все, все, ойлан, ойлан. О, мультфильмде бар ма? Тағы бір подсказка жасашы. Ол мультфильмде де бар, шын өмірде де бар, бар өмірде бар. Ару бір подсказка жасашы, инабатқа. Бір кіші подсказка жасасаң, қазір сұрасың. Сен, ол кішкене қиында подсказка жаса. Ол балаларға... Иә, все. Білім береді. Ал енді өзім. Молодец. Тап, сразу күшті подсказ берді. Мы береді. Ага. Бірақ сен. Инабат жеңді. Иә, үшінші орын. Ал кім төртінші орын алады? Ага. Строитель ма? Почти. Сондай бір мамандық сондай. Иә, соған кішкене ұқсайтын, бірақ ол басқа жұмыс берді. Бірақ ол строитель емес. Сондай жұмыс істейді соған. Оның аяғы бар ма? Оның қолы да жоқ, аяғы да жоқ. Ол тамырдан. Ол канализацияда тұрады ма? Иә. Черепашка ниндзя. Иә! Черепашка ниндзя. Черепашка ниндзя. Не. Молодец. Келесі. Электрик. Жоқ. Давай. Достар, все острый. Подсказка ол далада жұмыс істейді. Иә. Подсказка далада. Все острый ғана қалды, достар. Аяй істеп қалдыңдар, давайте. Давай. Сенікі туралы мультик бар сондай. Жейтін тамақ светлый. Сондай мультик бар. Бургер деген мультик жоқ қой. Қазақша да бар, орысшасы да бар. Алма. Жоқ, алма емес. Келесі. Вальчица. Соған ұқсас. Давай. Соның далада істейтін не дейді? Далада жұмыс істейді сондайдың. Даладағы уборщица не дейді?
Оля-наға. А, білем. Анау. Давай. Мен қалдырыл. Оля-наға. Движение мен көрсетші, движение мен хотя. Енді ұмытып тұрса қайтып движение. Ол деген анау. Қар тазалайды. Иә, тағы не істейді? Ол деген мусор. Дұрыс. Давай, давай. Арпын айтсаңдар. Давайте, подсказка жасады. Два, два. Два. Дворник. Молодец. Подсказка. Жеміс емес. Оны адамдар қазақтың қолынан жасайды. Ол бес жыл. Жоқ. Майға істейді оны. Майға қурат, короче. Колбаса. Колбаса майға қурама. Оннан жасайды оны. Қазақша. Yes. Б бірінші әріпі Б. Какой ты бауырсақ? Я! Я! Молодец! Колобок жеңді. Молодцы! Достар енді мына қыздардың барлығы, осы участниктердің барлығы маған жасайды! Бірақ адамның атын жасамаңдар, мен адамдарды вообще танымаймын, өзіңнен басқа ешкімді танымайсың ба? Иә. Лайк басып кетіңдер, кстати. Баспадыңдар ма не? Я-то. Все, ты сюда, Ян. Кайса. Комментарий. О, давай даже мы сидим. Вообще подсказка, бери меня. Я жоқ дейм. Не сон, бергендер, яттылар енді. Бергендер подсказка жасындар енді. Ол адам ба? Ол зат ба? Yeah. Ол мультфильмда бар ма? Я. Я. Кибру. Я. Я бар. Кибру. Подсказка есть была. Я айтшы. Екі рет мен. Только қатты қиын. Инновация. Екі подсказка берген. Хотя біреу давай. Я. Тарелка. Все, болды айтпанды. Болды енді. Кружка. Қазан. Давай, давай. Сковородка. Молодец. Көрдіңдер ма, біреуге жақсылық жасасыңдар, өздеріңе сол жақсылық. Бүгінгі біздің видеомызда барлығы болды. Мен сендерге көп-көп рахмет айтамын, рахмет менің видеома түскендеріңе. Обязательно осы адамдарға жазып кетіңдер. И лайк басып кетіңдер. Егер сіздерге бұл видеоны сау лайк басып, подписаться етіп кетуді ұмытпаңыздар. Мен сіздерді қатты-қатты жақсы көремін. Олай болса, достар, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.